Aprangsi nili YouTube channel kelangver matela Karbi Defense Officer YouTube channel ahin pen kado kave Karbi anglong rat do ana phanta nilihin pen kardom nang pajir iglo lapente jai hind pini ilitum labangso video long chethandam lona labangke Assam Police aputhak jongsi nangli Assam Police along apply dun edlo mate online application job dun edlo protangte kecheng si nangli copy event si nangli pha nangke hangjima protangte labangso puthakle ilitum chethandam lona video pangcheng che prang lili nangli tuma phan chuning rilo nangli jongsi defense along ke claim dunji ning hang pik protangte la nili YouTube channel mate Karbi Defense Officer YouTube channel along subscribe dam ignon nangli la ansose defense related video kelang longver jiafan matela defense information video kelang longver jiafan tangte don marle tum video bangle pangcheng pontulona pini ilitum labangso video long chethandam lona labangke Assam Police along physical event ku PPC ki doma matela ke chengsi event nangli phan ku PPC nang paklem jima labangso puthakle chethandam lona nangli phan la first event nang ke hangjia long abang ke nang lila online ka apply dun admit card nang PG la so admit card chepon nang po la really recruitment ground along hala so hut nang li phan la get along online admit card nang check po la pendelo protangte nang li phan arlu nang pon po arlu nang pon delo protangte nang li phan la documents hai hui nang lang po spelling chok ma chok chema appointment appointment la pente documents hai chok ma chok chema tangte la documents nang ki check ji along ku PPR documents si nang ki check ji ma pro tangte nang li online apply admit card nang check po la pente nang li education certificate la 10 pass along 10 pass mark sheet 10 pass certificate la pente admit card registration card la hai hoi la pente nang li birth certificate ta check ik po la pente caste certificate la pente nang li la employment exchange certificate la pente nangli phan la pan card aadhar card la hai hui nang check ik po jongsi nangli la documents along chok ik edlo pangte next abang ke nangli phan la PST matela physical standard test la dak abang nang lang ik po la PST along abang ke height chest weight la hai hui sin nang lang po la pente next event long abang ke nangli phan la medical nang lang po medical along abang ke la nangli make la eye vision nang lang po la pente nang li la nokni la nang li keng nang li ri la hai nang lang po la pente la hai hoi long jong si nang li pass at lo pro tangte nang li phan isi chest number nang pi ik po la chest number nang li ning along chirak lok nang po la pente lo pro tangte nang li phan 3.2 km running along nang pakat po la 3.2 km running along jongsi nangli undun dedlo protangte next event abang ke nangli phan la long jump along nang pon ipo long jump jongsi tang ik edlo protangte nangli phan next event abang ke chin up jongsi un edlo protangte nangli phan abang ke la physical event along abang ke chok ik edlo tangte chethandam lo nang la PT PST la pente running la pente chin up la pente long jump hai hui along kon ana maxi kidoma tangte la running along 3.2 km running along la bangke nangli jongsi 3.2 km running 14 minute angbong pen jongsi patang un protangte nangli 10 marks lo la bangke just qualify lo 14 minute pen aphilo protangte nangli 3.2 km running lo bangke fair igdet po jongsi nangli 3.2 km running 10 minute angbong jongsi patang un protangte nangli excellent lo la pente 20 marks long po next abangke long jump long abangke nangli jongsi 10 feet 9 inchi la anchon un protangte nangli just qualify lo la pente 10 marks long po la sopiana philo protangte nangli aba long jump along bangke disqualify lo mate fair igdet po jongsi nangli long jump along 16 feet 40 inchi la anchon un protangte nangli abangke long jump along ke excellent lo la pente 20 marks long po la pente chin up long abangke nangli jongsi 14 set chin up vung un protangte nangli 20 marks long po la pente excellent lo
jongsi nangli chin up along 4 set unvet ki un protangte nangli abangke just qualify lo chin up long abangke lapente 10 marks lo lapena philo protangte nangli la chin up long abangke fair igdet po tangte langdang sinang la female candidate abangke running doji Assam police along abangke 1600 meter abangke jongsi nangli 5 minute 30 second angbong jongsi 1600 meter running patang un protangte nangli ke excellent lo lapente 20 marks long po jongsi nangli 1600 meter running along 8 minute pen patang un protangte nangli abangke just qualify lo lapente 10 marks long po la 8 minute pen afilo protangte nangli fair igdet po mate disqualify lo running long abangke tangte la female candidate long jump abang langdang sina jongsi nangli 12 feet 9 inchi chon un protangte nangli 20 marks long po lapente long jump long abangke excellent lo jongsi nangli la long jump along 8 feet unvet ke chon un protangte nangli just qualify lo long jump long abangke lapente 10 marks long po lapente la 8 feet pena phi jongsi ake kom protangte nangli la long jump long abangke fair igdet po tangte don marli tumla mayor candidate ajon kiding la PST along langdang sina height labangke minimum mayor candidate tuma phan abangke 162.5 cm donangji lapente female candidate tuma bangke minimum 154 cm dovek nangji lapente dala ilitum STH candidate matela inglong aso tuma phan bangke la minimum height mayor candidate tuma bangke 160 cm donangji lapente female candidate tuma bangke 152 cm donangji tangte la chest abangke only for male candidate minimum 80 cm plus 5 cm donangji la general candidate tumphan lo he tangte la ilitum STH mate inglong aso tuma bangke 78 cm normal donangji lapente kepangkang pena bangke 5 cm donangji tangte don marli tum nili nangli tuma phan la Assam police along Kechengsi matela physical event hai hoi aputhak nili nangli tum phan angton pen than pachini ik etlo tangte don marli tum nili nangli tum phan puthot chuning rile thotlo nangli tum jongsi defense along ke claim dunji ning hang pik pulo tangte la nili YouTube channel along subscribe dam itha la ansu se defense related videos kelang long verji fan matela defense related information video kevan thek verji fan tangte don marli tum domi thakme kardom karbiang lo lapente jai hind